Japra belum nongol-nongol juga batang hidungnya. Gue takut dia dipatok ayam. Mana dihubungin susah lagi. Iya ya, kagak punya HP dia sama Japra mah susah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sorry, Prul. Lambat. Kenapa emang? Macet jalanan. Macet. Iya, lah kalau macet mah kan bukan urusan kita ya. Jalanan siapa aja punya, siapa aja boleh make. Iya. Gue maklumin. Iya, bener. Ini ngomong-ngomong, lu naik motor apa naik mobil? Jalan kaki. Itu mah bukan macet namanya, lama. Oh iya, makanya terlambat, lama. Ya tapi nggak apa-apa dah, lu udah datang. Iya. Kan mau jadi pemain selendang top. Iya, Lu kan sutradara berpengalaman nih. Benar. Ajarin gua dah kira-kira bagaimana biar supaya gua main lenong. Keren. Tapi ini Pra, untuk menjadi seorang pemain yang handal dan lenong, di dalam lenong atau apapun, itu disiplin. Disiplin. Nah, itu disiplin waktu nih. Oh, lu jangan nyindir lu, Ibang begitu doang, bos sutradara. Kagak, maksudnya ini hari nggak ngapa-ngapa. Ah, iya. Itu kan modal. Modal. Belum ngapa-ngapa, Romano udah begini. Apalagi nanti udah top. Buset. Gue bagi lu honornya. Nah, sekarang kita mau garap nih. Ya. Mau garap ya. Gue jadi apa gua? Lu sekarang jadi pembantu. Jadi pembantu. Pembantu. Heeh. Namanya? Namanya yang pas kira-kira siapa? Nama lu gua kasih yang cakep banget ini. Bedul. Lah, lah. Bos, yang namanya Bedul lah, itu dari nama udah kelihatan. Orangnya bego, tolol, cules, jelek lagi. Cocok sama lu. Astagfirullahaladzim. Itu. Ya Allah. Pas. Tapi ini hari lu mau lakonin apa aja, Ya. gue siap. Yang penting gue bisa maju. Itu. Jadi pemain lenong top. Nah, kali itu yang gue demen. Pembantu, Pembantu. namanya Bedul. Bedul. Kerja di rumah juragan. Rumah juragan. Heeh. Juragan Nasir. Oh, juragan Nah, Nasir. Juragan Nasir. Orang kaya. Kayak 9 kampung tahu dia kaya. Iya. Punya anak perawan cakep. Orang kaya emang Orang orangnya kaya. cakep. Tapi kagak punya bini dia. Udah. Udah. Dapet anak perawan cakep. Itu yang ngurusin dulu dari kecil. Makanya lu betah di situ. Iya. Cuman masalahnya juragan lu pelit banget. Kaya pelit. Pelit. Pantes dia mah kaya itu pelit ya. Ya, makanya. Bisa bantu. Jadi sutradara hebat tuh. Nah. Kalau miskin pelit apa yang dipelitin? Yang bagi kagak. Tempatnya minta. Nah, sekarang ceritanya begini nih. Gimana? Ini anggap aja rumah gedong. Rumah gedong juragan Oh, Nasir. iya. Ya. Marmernya licin. Marmernya licin. Saking licinnya, laler nemplok kepleset. Astagfirullahaladzim, bro. Gua sampai kaget. Jadi hati-hati. Oh, iya. Terus. Nah, sekarang lu masuk dari situ, lu pintu, lu masuk, lu keluar, lu bersih-bersih. Nah, Nah, paham kan? Paham. Jadi begitu ente bilang Action. Apa? Action. Action. Nah, ane keluar. Keluar dari pintu. Dari pintu. Ya. Iya, oke. Siap ya. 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 Mungkin seragam dulu. Ya, di sono ntar kan begitu ente bilang action, ane keluar. Iya. Udah siap, Ra? Siap. Kamera action. Cut, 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 cut. Apa sih pakai dekat? Lu bagaimana sih, Pra? Lu kan masuk, masa bujang wajik kayak sirikaan. Gue mau masuk. Tadi bos sutradara nggak jelas lewat pintu belah mana. Gue ngeri ntar kalau gue salah masuk, salah kamar, dituduh pelakor gua. Pintunya yang belah mana ini yang benar? Ini belah mari nih, kan pintu nih. Oh gitu. Belah mari nih. Wah, langsung. Langsung. Ah, siap-siap buat bebenah. Bebenah. Oke. Mulai ya, ya. Pulang. Kamera action. Kenalin nih si Bedul, pembantu yang kelewat ganteng, kelewat rajin. Saking kelewatannya, orang nggak ada yang tahu kalau gue ganteng. Rajinnya kelewatan juga. Saking kelewatannya, kadang-kadang bedog johor, gue baru bangun. Sekarang gue mau bebenah dulu di rumah Juragan Nasir. Biar hati senang, kerjanya rapi, gue kudu nyanyi. Ini dia rumah juragan sempak bolong, sempak bolong. Juragan medit, juragan medit, medit sekali. Sempak bolong, sempak bolong. Aduh, juragan gue emang meditnya kagak ketulungan. Bandanya banyak banget. Kontrakan aja kontrakannya bererot kayak biji tasbih. Masa sempak bolong aja gak ganti? Mana salah gue lagi jemurin. Kadang-kadang gue iseng, gue hitung. Itu sempak bolong ada yang 5, ada yang 7, ada yang 17. Aduh, pernah gue bilangin sama dia, "Juragan, sempak ganti apa?" Malu kan? Bukannya terima kasih, dia ngomel. "Eh, lu tahu nggak? Gua Juragan Nasir, orang paling kaya, 9 kampung tahu. Pakai ngajarin, gua suruh ganti sempak. Emangnya gua Superman? Kalau gua Superman, sempak gua di luar. Kalau bolong gua kudu ganti. Lah, kalau sekarang mah Juragan Nasir. Gua pakai sempak, orang kagak ada yang tahu. Buat apa gua beli sempak? Buang-buang duit." Gua pikir-pikir, iya juga sih. Cuma kadang-kadang yang gua agak tahan sama dia tuh meditnya minta ampun. Kagak ketulungan. Kalau kata kagak ada anaknya mah yang perawan, gua udah tinggal dah. Gua cari kerjaan tempat lain. Yang gua gedeg banget tuh kalau dia ngomelin gua, oke, dibilang, "Eh, Bedul, lu jangan songong ya jadi pembantu. Kalau gua berhentiin, kagak makan lu tuh. Lu pikir aja." Kan gila itu. Eh, emang kalau misalnya gua berhenti kerja dari sini, mulut gua tinggal? Lah kan kagak, gua bawa-bawa. Jadi biar kata gua kagak kerja di sini juga tetep makan gua. Eh, penonton, asal lu tahu aja ya, gua ini termasuk orang yang istiqomah. Yang namanya mulut dari gua orok sampai sekarang nggak pindah tempat. Di sini terus. Nggak pernah sekali-sekali tuh gua taruh dompet, kagak. Gua termasuk orang yang istiqomah. Aduh, tapi ya terima aja dah yang namanya nasib. Pak, ekspresinya mana? Lah, kagak tahu. Emang tadi bos Sutradara naruhnya di mana? Ekspresi. Ini penjiwaan. Oh, penjiwaan. Jadi maksudnya nih saya harus menjiwainya bagaimana nih? Iya, ini kan sedih. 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 Ah. Bagaimana muka sedih? Oh, begitu. Gimana, Bang? Muka sedih. Nah. Kayak orang udah 3 bulan kagak punya duit. Nah. Bini mau beranak. Oh. Kontrakan udah habis. Nah. Tukang kredit datang mulu. Itu. Bayang. Sudah sedih, menderita. Nah. Derita lu itu mah. Bisa buat Paham kan? Paham, paham. Nah. Gua demen. Wah, bakalan jadi pemain lenong top dah gua. Kalau ditangani nama Sutradara Sempro mah. Jadi pas duduk ekspresi sedih. Oke. Action. Aduh. Tapi mau bagaimana lagi ya? Ya, yang namanya hidup kudu sabar. Biar kita diomelin, tersenyum aja. Lah, ini ngapain? Ini patung ondel-ondel ngapa lagi kurus amat ini? Hidup emang susah. Lu sadar ya, 5 tahun lagi kita bakal semakin susah. Tapi lu mah biar susah juga enak lu mah. Kagak pakai nyabut meteran listrik, kagak pakai makan bekicot, kagak pakai diet. Beda sama gua. Kayaknya ini rumah Juragan Nasir udah cukup bersih gua rasa. Kayaknya sekarang gua mesti ngerjain dapur. Biar begitu dia masuk, tetep semuanya udah tersedia. Daripada gua diomelin lagi. Lu mah enak. Kadang-kadang kalau lu ngeliat gua diomelin, lu ketawa. Udah ya. Gua ke dapur dulu. Cut. Nah, itu. Gimana menurut Lo, Prol, tadi jadi pembantu. Jadi gua pas gue liat dengan mata batin gua, Wes kan main, kan main. Puasa mulu lu. Itu kayaknya Gaya aja gue jadi lu gara-gara lu gue suruh jadi bedul, jadi kayak orang bego nih. Waduh. Bakat itu, bakat terpendam lu Wah, Roman ini. Kan main. Ternyata lu mutiara. Ekspresi. Waduh, dapat. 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 Honornya belum dapat ya. Iya. Baru latihan. Gampang. Ya. Kalau ada yang manggil. Iya. Nah, berarti sekarang ini kan udah nih kita latihan nih. Udah. Nah, mendingan kita ngopi dulu yuk di warungnya Bu Ipah. Nah. Gua yang traktir. Wajar kalau murid traktir guru. Wah. Nyari barokah. Oke. Gua demen banget kalau masih ya begininya nih. Berangkat. Ayo, lu duluan. Iya. Ngopi, ngopi. It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg.